na przykład ty powinieneś podlotnicą stać. Ja mam zielone, nie mogę jechać. Następny przystanek. Gdzie pan potrzebuje? Była Pamiętam. Chebzie, Pawła. Możliwość przesiadki na linie tramwajowe i autobusowe. Następny przystanek. Zakłady Silesia. Czy 20 nie robisz sygnałów? Filipiny. Zakłady Silesia. Następny przystanek. Filipiny. Targowisko. Możliwość przesiadki na linie tramwajowe i autobusowe. No odwróć się. Jak tam stronę? O, nie też.
Następny przystanek. Jaśnik. Skrzyżowanie. Możliwość przesiadki na linie tramwajowe i autobusowe. Jaśniki. Skrzyżowanie. Możliwość przesiadki na linie tramwajowe i autobusowe. Następny przystanek. Chorzów. Pokoju. Chorzów. Pokoju. Nie dziesiątka, droga na dole. Na dole czekasz, na dół zjeżdża 9. Wizyta tradycyjna wyciska. Chorzów. Szerwociniec. Kraj, tak jak powiedzieli na dwóch. Chorzów. Szarlociniec. Następny przystanek. Chorzów. Wodociągi. Możliwość przesiadki na linie autobusowe. Chorzów. Wodociągi. Możliwość
Możliwość przesiadki na linie autobusowe. Biorecie na baterii, może wjechać. Ja mam radę, więc... Następny przystanek. Chorzów Styczyńskiego. Możliwość przesiadki na linie autobusowe. Chorzów Styczyńskiego. Możliwość przesiadki na linie autobusowe. Następny przystanek. Chorzów Targowisko. Chorzów Targowisko. Jest na dole. Następny przystanek. Chorzów Muzeum Hutnictwa.
Muzeum Hutnictwa.